Maybe you like cooking. Maybe you don't. Either way, the new Blue Apron is for you. Because along with our classic meal kits, we're offering new pre-made and one-pan meals to help you get dinner on the table fast. And now there's no subscription needed, so you can just order and enjoy. Do delicious food your way. Shop 100 plus meals at blueapron.com. Get 50% off your first 2 orders with code APRON50. Terms and conditions apply. Visit blueapron.com/terms for more. Noswaith dda, croeso i podlediad, a fel rhywun sy'n cefnogwr y Gweilch, deiliad tocyn tymor, sy'n taith 2 awr a hanner un ffordd ar gyfer pob gêm cartref, mae'n noson anodd iawn i fi a cefnogwyr sicr o'r Gweilch. Oce, pawb, awn ni syth i mewn i pethau heno, sôn am llanast. Ar ôl cyhoeddiad nos Lun gen Undeb Rygbi, dim ond y pnawn yma, ni wedi cael cyhoeddiad arall gen yr Undeb, ac wedyn neges gan Lance Bradley, y CEO yr Gweilch. Bydd Y11 yn gobeithio bod pechnogion ar y 2 tîm, y Gweilch a'r Chaerdydd tymor nesaf. Ac hefyd mae'n ymddangos bod yr URC wedi cytuno ar hyn. Beth mae hwn yn golygu i'r Gweilch ac i Gaerdydd am y dyfodol yn anodd dweud. Ydy Gweilch yn diflannu? Neu fi, a wrach pobl yn naturiol yn cymryd bydd hyn yn golygu diwedd rygbi proffesiynol yn Abertawe? Ail dinas yn Cymru a rygbi yn diflannu yna. Dafydd, allwn ni dechrau gyda'r meddyliau chdi a hyn, a wedyn Andrew, gei di dod chdi a safbwynt Caerdydd. So, Daf, beth ti'n gallu cael allan o hwn? Wel, ar ôl wythnosau o storiau, rai storiau ffug, rai storiau'n agos iawn i'r gwirionedd fel ni deall nawr. Ar ôl wythnosau o ddim yn gwybod, pendroni, falle becso tym y bach, i ni nawr fel cefnogwyr yn wynebu gwacter mawr, a mae e fel cefnogwr y Gweilch yn dorgalonus ac yn drist, ond yn wath na hynny wrth gwrs, yn bersonol, dwi'n nabod llawer o bobl sydd dal yn gweithio o fewn y cyfundrefn. Dwi'n nabod pobl sydd yn gweithio yn yr ospreys in the community, sy'n neud job gwych o gwmpas yr ardal. Ffrindiau fy mab sydd gyda cytundebau cyn disgybl yn y Gweilch sydd gyda cytundeb, a hefyd mae gen i aelodau teulu sydd gyda cytundebau academi ar hyn o bryd. Ac i nhw dwi'n teimlo y fwyaf. Iddyn nhw mae'r colled yn mynd i fod y fwyaf, a gyda unrhyw sefyllfa lle mae pobl yn colli bywioliaeth, mae'n pwnc llosg mawr ac yn trist iawn, ac i nhw rydw i'n teimlo drostyn ar yr eiliad yma. Nid dros fy hunan, nid dristwch fy hun fel cefnogwr, achos dwi'n gallu cefnogi pethau arall a gwneud rhywbeth arall ar dydd Sadwrn. A byddai'n darllen lan am pethau arall ar social media, ond i nhw rydw i'n cydymdeimlo ar hyn o bryd. Beth ydyn ni'n gwybod? Wel, am wythnosau, ni wedi cael diffyg cyfathrebu, wrth gwrs, gan y Welsh Rugby Union, maen nhw wedi cyfathrebu rhyw ffordd yn ei steil eu hunain, trwy ambell i newyddiadurwr, a dwi'n mynd i ddefnyddio'r term newyddiadurwr yn y ffordd fwyaf llac a gallaf. Mae siwd gymaint o straeon wahanol wedi bod yn bownsio o gwmpas y lle yma. Ni ddim yn gwybod yn union pa'n i ceisio feddwl amdanyn nhw. Fel fi wedi bod yn dweud wrth lot o bobl, a stopped clock is right twice a day. Ac yn anffodus, dyna yn union y safon o newyddiaduriaeth sydd wedi bod o gwmpas y lle yma, lle ni wedi trio cael gwirionedd, ni wedi trio cael rhyw fath o datganiadau, rhyw fath o gadarnhad oddi wrth y term Saesneg yw custodians of the game. Ond yn anffodus, mae dyn ni part-timers, mae dyn ni pobl sydd yn byw tu fas Cymru, sydd yn lliwio
ein dyfodol fel cefnogwyr rygbi Cymru, sy'n peth trist iawn. Ond dyna lle ni, a yn anffodus mae'r Welsh Rugby Union wedi cael ei arwain gan ddyn nhw am flynyddoedd, a dyma lle ni nawr. Peth trist, ond peth sydd yn rhoi tymed bach o ryddhad a tymed bach o hyder mewn ffordd, lle y person fwyaf onest yn yr holl broses heddi wedi bod yn Rob Stewart, arweinydd cyngor Sir a Dinas Abertawe, heddi wedi wneud datganiad pwerus iawn ar ôl cyfarfod byr gyda ABT a Lance Bradley, a fe yn dweud yn ôl i geiriau nhw, neu yn ôl i syniadau nhw, does dim dyfodol hir dymor i'r Gweilch yn Abertawe, ac felly ni fydd yr buddsoddiad o 5 miliwn o bunnoedd gan y sir tuag at y prosiect yn St Helens, sydd i bob pwrpas yn dweud y cwbl i ni nawr, a fi'n ddiolchgar i Rob Stewart am ei geiriau cadarn a'i pendantrwydd ef, a'i onestrwydd, achos yn yr holl peth, di ni ddim wedi cael, am ba bynnag reswm, ni ddim wedi cael gonestrwydd oddi wrth Lance Bradley, ni ddim wedi cael unrhyw wybodaeth oddi wrth Gweilch, a ni wedi cael pob fath o wybodaeth, ond dim byd swyddogol o gwbl gan yr Undeb Rygbi Cymru. A dyna lle i ni. Mae'n swnio i fi bod nhw wedi mynd gyda'r syniad fwyaf cyfleus iddyn nhw i gael gwared o'r baich o redig Chaerdydd am flwyddyn arall. Mae wedi taro fi, efallai, bydde wedi bod yn well i gael rhyw fath o broses ymgeisio oedd yn agored gyda meini prawf clir wedi cytuno, ond wedi'r cyfan byddwn ni ddim wedi bod yn hyderus iawn pe bai rhaid i ni mynd yn erbyn y meini prawf yna, gan gwybod sut mae'r Undeb Rygbi Cymru wedi gweithredu nawr. Ac felly gyda hwnna, i ni nawr yn wynebu vote of no confidence, efallai ar ôl proses penderfynu gyda Y11 y Chaerdydd. A bydd yr amseru hwnna yn creu problem os nad yw Cymru yn llwyddiannus yn y 6 gwlad. Fe fydd y clybiau yn grac. A pwy a wyr, falle bydd y podlediad hyn yn siarad am yr un peth mewn 6 mis blwyddyn, pwy a wyr. Ond be ni yn gwybod yw bod Rob Stewart wedi bod yn onest gyda ni a wedi tynnu'r gwirionedd allan o ABT ni o'r diwedd, a wedi datgan does na ddim dyfodol i'r Gweilch yn yr hir dymor, a ni hefyd yn gwybod fod vote of no confidence ar y ffordd. Ac ar ôl hwnna, dyna gyd sydd gyda ni. Dau ffaith yna sydd wedi dod o clybiau canolbarth Morgannwg ac o Rob Stewart. Mae rhaid ni delio gyda ffeithiau. Cyn fod dwi'n just gyflwyno'r Andrew, just fel cefnogwr y Gweilch, just dweud, dwi'n falch iawn o'r cefnogaeth ni wedi cael gen CF Trust, 10 Trust hefyd, a dim bai cefnogwyr Caerdydd mae hwn wedi digwydd. So Andrew, just eisiau chdi bod yn sicr, di neb yn dweud bai Caerdydd i hwn, ond sut ych chi'n teimlo fel cefnogwr o Gaerdydd heno? Pryd nes i glywed y newyddion, meddwl yn llun, o'n i'n grac iawn, a y peth pwysig yw pob cefnogwr fi wedi siarad i yn grac iawn hefyd gyda sefyllfa, yn enwedig o'r ystyried oedd consortium Martin Ryan oedd un o'r bids arall, a lot o bobl yn cefnogol o'r cynllun nhw, a yn enwedig clywed oedd Richard Collier-Key wedi dweud bod e'n fodlon gadael os oedd bid Y11 ddim yn mynd trwyddo. Mae hwnna wedi wneud i fi lot fwy grac. Clywed y pethau nhw wedi dweud yn San Steffan ddoe, wedi wneud fi'n grac iawn hefyd. A yn sicr mae'n amhoblogaeth iawn ymhlith cefnogwyr Caerdydd. A fel fi wedi dweud yn barod, wythnos yma sa'n
Sa'n hollol siŵr o safbwynt Y11. Sut maen nhw'n elw ar sefyllfa yma. Sa'n siŵr be maen nhw'n ceisio wneud. Yr unig bydd fi'n weld yw tawr, mae'n ffordd lot fwy haws i'r undeb torri tîm. Mae'na'r unig be fi'n gweld yma. A gwrdd, nes i weld hefyd, mae yna peth ar Wales Online ynglyn â falle super club o Cardiff Ospreys. A gwrdd, os mae hwnna'n ddigwydd, chi'n mynd i colli lot fwy o gefnogwyr na chi'n mynd i ddenu. A mewn sefyllfa na, fi'n meddwl bydd well gen i gweld Chaerdydd yn cael ei dorri fel tîm yn hytrach na super club fel na. So mae'n sefyllfa just iawn. Fi wir yn cyd yn deimlo gyda pawb sydd ynglwm â'r Gweilch mewn unrhyw ffordd. Fi wir yn pryderu am dyfodol nawr rygbi yng Nghymru. Yr unig peth sy'n falle positif i'w gweld. Yr ymateb pawb, hyd yn oed rai sydd ddim yn cefnogi Chaerdydd neu Gweilch. Faint maen nhw'n erbyn beth sy'n ddigwydd reit nawr. Mae hwnna'n rhywbeth bach positif. Ond pryderu am by'r dyfodol a siŵr o fod mewn wythnos nesaf neu mis nesaf. Mae yna lot mwy yn mynd i ddod mas sydd yn mynd i wneud pawb lot fwy grac. Diolch. Gareth, Owain, rhywbeth ydych chi eisiau ychwanegu? Caerdydd, Gareth. Na, Caerdydd. Diolch bai. Na, just o safbwynt Scarlett a, safbwynt cefnogwyr ar fi siarad e, sneb wedi siarad e, chwad, mae yna cystadleuaeth brwd ffyrnau gweithiau wedi bod rhwng ni a'r Gweilch a Chaerdydd. Yn amlwg Gweilch, jyst lawr y hewl o ni, chwad, local rivalry, y darbys Cymraeg mawr. Fi jyst ffili credu, sneb o pwy fi wedi siarad e, o'r gorllewin de, yn cael unrhyw pleser o hwn. Chwbod, ni wedi bod mewn sefyllfa ble ni o dan fygythiad, mae'r angysondeb o gyfathrebu wedi bod yn erchill. Fi dim ond jyst yn gallu meddwl sut mae'r chwaraewyr yn teimlo. I golli y tîm ni bod cystadlu mwyaf brwd erbyn am 20 mlynedd. Y tîm, bydd Daf siŵr gweud hwn, y tîm sy'n rhoi siwgr mewn i rygbi Cymru, ardal Abertawe, Castell Nedd a Brafo, chwyr ardaloedd yma, ni wedi gweld sut mae, ni wedi cael chwyldro rhyw 20 mlynedd ôl, neu beth bynnag oedd e, pan ath popeth yn rhanbarthol. Ni wedi gweld yr effaith o ran cefnogwyr a diffyg rygbi rhanbarthol yn y cymoedd. Ar ôl i'r Celtic Warriors mynd ac yn y blaen, ardal Pen-y-bont, eto doi ardal môr, draddodiadol môr canolog i chwaraewyr, môr slentog, hotbed o rygbi fe yn Saesneg. Fi jyst ffili credu bod ni ar y pwynt yma. A fe mae Daf wedi gweud yn barod, fi yn teimlo dros y pobl, cefnogwyr, mae'n un beth, ni'n colli tîm, so i'n gweld hwnna ar lefel cefnogwr, so i'n gweld fel mae colli tîm, yn ywedig tîm o'r Cryf yr Gweilch yn mynd i helpu y tîm genedlaethol. Ar lefel, fel mae Daf wedi sôn am bersonol, fi yn teimlo dros y pobl sy'n yn dibynnu am morgeisiau nhw ac yn y blaen trwy'r y busnes o'r Gweilch. A jyst ffili credu yn 2026 bod siwg diffyg cyfathrebu wedi bod gyda'r chwaraewyr, gyda'r pobl, y pobl sy'n gweithio ac yn y blaen, yr hyfforddwyr. Ni wedi clywed yn barod Mark Jones a chwaraewyr yn cerdded allan a mae'n tor colonus. Dyw hwn ddim yn sefyllfa dda. Andrew, ti wedi gweud yn barod, ti wedi cael lot o negeseuon o bobl sy'n cefnogi Caerdydd a'r Gweilch. Dyw hwn ddim yn dda am rygbi Cymru o gwbl. A fi ddim yn gweud... mae dyn ni pencampwriaeth 6 gwlad i paratoi am. Fi'n gwybod ni'n siarad mewn wedyn, ond mae'r sgwad sydd wedi cael ei cyhoeddi dyddiau yn ôl. Sneb yn siarad am y sgwad. Sneb yn braidd siarad am pwy sy'n mewn, pwy sy'n mas, pwy sy'n heiddi bod mewn. Mae'n hollol sidetracked i'r trychineb arall yma. A mae hwn yn atgoffa fi o pan oedd y chwaraewyr bron mynd ar streic 3-5 mlynedd yn ôl. 3 mlynedd yn ôl, ie. Ie, ti'n bod. Oedd hwnna wythnos cyn gêm Lloegr, oedd gêm Lloegr bron
ddim mynd ymlaen. Gêm cynta'r chwe gwlad. Sneb yn edrych ymlaen i dynodau lawr yn Gaerdydd. Sneb yn edrych ymlaen i y gemau yma ar hen cystadleuaeth rhwng Lloegr a'r Alban. Mae dal miloedd o tocynnau ddim wedi cael ei gwerthu. Mae'n hollol trychinebus. Diolch Gareth. And Owain? Dim cael arall i esbonegu fyny. O ran y dreigau, mae'n sefyllfa rhyfedd i ni fod fel cyfnogwyr gwir. Taw ni, mae'r pwysau wedi codi oedd wrthyn ni fel rhanbarth, fel arfer, am y ti 10 mlynedd nawr. Ni oedd y clwb oedd first to chop, oedd pawb yn coeddi, if we got rid of the dragons now, bydd popeth yn iawn, a bydd gallu arwain ar arian. So mae'n bach yn rhyfedd i glywed y safbwynt y clybiau eraill, yn wedig gan bod nhw'n clybiau yn hanesyddol, taw nhw yw mwy o llwyddiannus yn y gyngreir yma. Nhw sydd wedi ennill yn y gorffennol. A chi'n clywed ti yn siarad heddiw, mae'n amlwg Diwedd ddim yn hapus iawn fel hyfforddwr yng Nghymru. Mae fe ei hunan di god allan a dweud nawr, Diwedd ddim yn cytuno efo'r ffordd maen nhw'n redig, a mae fe'n cyd-ymddeimlo efo'r chwaraewyr. Chwaraewyr mae'n dal yn agos efo, chwaraewyr sydd yn hyfforddwyr, neu pobl mae fe'n nabod. Ac fe ei hunan fel hyfforddwr yn y gyngrair yng Nghymru yn dweud dylsyn ni dal cael 4 clwb rhanbarth yn gynrychioli. So, Diwedd ddim yn hapus. Os y'n ni'n edrych am pobl yn dod at ei gilydd, achos y'n ni'n mynd i torri lawr at 4 rhanbarth, wel, mae hwn di just dangos sneb a diddordeb ar hyn o bryd. Cefnogwyr, mae'r chwaraewyr yn grac, mae'r hyfforddwyr clybiau yma, Diwedd ddim just... Mae'n amlwg sneb yn cyfathrebu yn glir efo pobl eraill. A mae cwpl o bobl ar y top, fel dwedodd Daf, yn gwybod be maen nhw'n trio wneud, ond... Wel, ymhen 5 mlynedd, bydd nhw hyd yn oed dal yn rhan o'r WIU, o'n i ddim. Ond dyna beth sydd yn siomedig bod mae angen i ni bwrw ymlaen, ond mae fe'n anodd iawn i'w wneud nawr. So, ymlaen â ni. Ymlaen â ni hefyd. Roedd y rhywfaint o rygbi yr wythnos diwethaf. Bydd ni'n dechrau gyda Scarlets. A dychwelyd Nigel Davies i'r clwb rhanbarthol. Gareth, be ych chi'n meddwl am y gêm yn erbyn Northampton? Eto, roedd na, fel wedys i, wrthnos diwetha am y gêm yn erbyn Pow. Oedd mynd lan i Franklin's Gardens, wastad mynd i fod yn her enfawr i'r tîm. Yn enwedig tîm sy'n mor ddihyder ar hyn o bryd. Maen nhw wedi dangos bod na... Mae'r fflachau, mae'r ceisiau wedi sgori yn yr holl gemau Ewropeaidd. Mewn ffordd od, mae'r campaign Ewropeaidd wedi dangos i ni mewn rannau bach be mae boes gallu wneud. Fi wedi sôn yn barod yn y podcast diwetha, boes fel McLeod, Elias, Eddie James, really wedi dod mlaen yn dda. A mae rhaid fi bod yn onest, o'n i ddim yn disgwyl 9 o chwaraewyr yn y garfan. Fi'n falch i weld boes fel Elias no, fi'n credu mae fe'n heiddi lle, boes fel McLeod. Fi'n gwybod dewn ni oto hwnna wedyn, ond mae hwnna'n adlewyrchiad i fi o faint mor dda mae unigolion wedi ware. Ond a diwedd y dydd, oedd dal yn golled. Sgorio ni ceisiau dda, ond angysondeb gyda'r scrum. O'n i'n grif yn y scrum yn erbyn Pow am ryw awr wythnos diwetha. O'n i'n methu cystadlu am y gêm cyfan erbyn scrum Northampton. Maen nhw'n llawn ser, Lloegr a'r Llewod wrth gwrs. Mae'r sefyllfa'n gyfan yn rygbi Cymru nawr, dyw e ddim yn helpu. Mae'r awyrgylch ddim yn helpu y diffyg hyder y tîm oedd sydd yn amlwg yn ffynd am her i ennill gemau. Mae angen y Scarlets gael rhyw fath o gêm. Rhaid ni ennill. Rhaid ni ennill gêm, a mae'n teimlo fel bydd y perfformiad, fi'n gwybod, blydde nhw, Steve Hansen wastad yn sôn am Gymru, the performance not the result. Wel, am faint, fi'n gwybod, mae Nigel Davies wedi mewn nawr, faint i ni fel cefnogwyr, mynd i'n parhau bod fel, sgorio ni ceisiau dda, oedd y boes yn un dda, ond mae'r cynlyniad dal ddim yn erbyn ni. So, siomedig ar y cyfan eto, fi falch am y boes sydd wedi dod mewn i'r garfan, a ennill llefydd nhw,
ond ni dal yn tîm hollol ddi-hyder ar hyn o bryd nawr. Gewn ni weld beth ddaw wrthnos nesaf nawr yn erbyn tîm dda arall o Iwerddon y Melsta. Be yn dda i fi oedd y pîl cyn dydd Sul yn edrych yn unig iawn. Just y ffaith ath Nigel Davies a'r hyfforddwyr eraill efo fo yn y stand. Mae just rhywbeth gwahanol i fi. A gobeithio fydd pethau yn gwella y lawr yn Parc y Scarlets. Oce, a ni troi rwan i Andrew. Traeth anodd iawn i'r gair y wisg i Exeter. Andrew, be ydych am y gêm? Ddim lot o bethau positif i sôn am o safbwynt Chaerdydd. Oedd e just yn gêm, oedd y tîm wedi cael ei ddewis ddim wir tîm gorau. O'n i'n gallu chwarae'n wedig gyda Owain just i dod nôl o'r anaf a fe'n dechrau deg gyda neb ar y fainc o'n i bai am o Rory Jennings yn chwarae 12 a falle mae fe'n gallu slotio mewn fel rhif 10, ond just pryd mae tîm fel Carwisg mor gorfforol, pob tro pryd ni wedi cael y bil o just dim patrwm neu trefn o gwbl. A wedyn, o hwnna, oedd ddim yn sioc i weld o'n i ddim wedi sgorio dim pwyntiau. Ni'n anlwcus nath Tom Bowen sgorio cais wir dda. Oedd yn ffodus, oedd meddwl Domachowski wedi gollwng y bil just cyn. So yna anffodus. Ond o'n i wedi mynd fyna disgwyl dim cael lot, ond just hapus bod i rai raddau bod ni dal trwyddo, ond siwr o fod Benetton i ffwrdd yn y 16 ola ddim yn mynd i bod yn gêm dda. Yr unig peth positif o'r gêm o safbwynt Cymru oedd Dad Jenkins i chwarae'n really dda, oedd e mor gorfforol, oedd e bron, fi'n meddwl oedd e'n oherwydd mewn ambell chwaraewyr wedi chwarae'n rhyngwladol gyda, ond oedd e jyst yn mynd mas o'i ffordd i bron just brwydro yn erbyn pob chwaraewr Cymraeg. Oedd na un foment pryd nath cymryd Owain mas, sy'n just i dod nôl anaf. A fi'n siŵr oedd Owain di teimlo fe pryd ar y llawr. Ond probably gêm bydd yn dda i anghofio. Oce, diolch. Daf, nos Sadwrn yn cael bragdi. Be digwyddodd? Wel, os ni'n mynd nôl wrthnos, oedd trafodaeth ynglyn â dewisiad y carfan am y diwrnod, a fi'n credu o'n i'n iawn i becso falle am y newidiadau a ddaeth yn sgil cyfnod da dros y Nadolig. Oedd e'n wir am wythnos cyn ni hefyd, a fi'n credu mwyn ceisio wneud sens allan o'r holl peth, fi'n gwybod Mark Jones yn trio cylchdroi y carfan i bod yn barod am y ffenest rhyngwladol, a ambell i berson i cael ei restio. Chymod, i ni fel cefnogwyr gyda'n barn ni, ond amlwg i ni ddim yn y sedd fawr fel petai, a bod rhaid i ni fe jyglo'r sgwad a treu cadw pobl yn ffres, treu cadw gorffwys pobl. Pan dath Moriarty arno, nath e dangos yr un fath o awydd a mae e'n wystod, dylse fe wedi dechrau fi'n credu, ond chymod, dyna fel ma fe. Yn y diwedd, yr un stori ni wedi bod yn dweud am yr wythnosau diwethaf, bod carfan ni ddim yn digon gryf i ail wneud ac ail godi'r safon pob wythnos a ceisio cynnal y safon yna. Gaethon ni cyfnod da dros yr wyl, yr emosiynau a chwarae'n dda, chymod, yn erbyn Chaerdydd, yn erbyn y Scarlets, a ceisio codi unwaith eto, codi stêm i ffwrdd yn Zebri, a wedyn i gytref yn Montalban, tîm cryf iawn, bod nhw wedi gwneud lot o newidiadau, Montalban, chymod, oedd e just rhy bell mewn un cyd-destun, lle bod ni'n ceisio mynd ar ôl y buddigoliaeth yna. Ond ni ddim yn bell off, a fi'n credu o fewn falle y cwarter olaf, o'n ni'n mynd mewn gyda rhywfaint o bod ar y blaen, ond oedd e'n gormod yn y diwedd, a nhw'n cryf off y mainc gyda nhw, yn enwedig yn y 5 blaen, a fi'n credu dyna'r
problem sydd gyda ni yng Nghymru ar un o bryd, bod ni ddim cystal â tîmau mawr Ffrainc, tîmau mawr Lloegr, gyda'r egni maen nhw'n gallu gael, a hefyd y profiad maen nhw'n gallu gael oddi ar y mainc. Ni'n dieddol o defnyddio, mae boys dyn ni o'r mainc, pobl fel Cam Jones a Cian Haya, a maen nhw reit ar ddechrau i gyrfa nhw yn dysgu crefft. A mae hwnna'n wir am lot o sefyllfaoedd. A yn anffodus, fel mae fe sefyllfa yng Nghymru, dyna beth sydd gyda ni. Pwy a wyr os mae'n mynd i gwella neu beidio, mynd lawr i 3, pwy a wyr. Ond yn anffodus fi'n credu y dyfnder gyda'r cryfder sydd yn taro ni yn y Gweilch yn debyg iawn i'r tîmau arall. A dim digon. Siomedig iawn, achos pe bai ni wedi ennill y gêm, byddwn ni wedi cael gêm cartref yn y Bragdi, sy'n bwysig iawn mewn gemau yr 16 olaf, ond mae rhaid i ni nawr teithio i Ulster. Neu lle Ulster neu Berwick, bydde fe ddim yn gwybod pa un yw'r un i fynd. Na, fi'n gwybod, ond byddwn ni ddim yn gwybod pa un byddwn ni wellta mynd i fod yn Na, sorry. Ond, chymod, neu lle Berwick dyn ni ffwrdd neu Ulster i ffwrdd, take your pick, ond 2 tîm eitha cryf gartref, a mae rhaid ni mynd i Ulster i rolio'r dais fel bethau. O, just deud, dwi wedi bod i Belfast i waith fel blaen. Dim i'r gêm rygbi, ond lle gret yn mynd am pen wythnos. A fi'n credu mewn sawl cyd-destun maen nhw'n croesawgar iawn, ond nid ar y cae rygbi. Na. Gyda'r tîm fel Ulster hefyd, a fi'n gweud hwn fel, ni'n disgwyl, maen nhw'n dod i ni, siarad hyn, maen nhw'n yn amlwg, maen nhw ddim wedi colli lot o chwaraewyr yn y 6 gwlad chwaith. Maen nhw'n mynd nhw am y tro gyntaf chydig o flynyddoedd nawr. Maen nhw wedi cael ei weld falle fel y trydydd tîm yn Iwerddon, neu ddim lot rhwng nhw a Connaught falle. Mae'r bulk o'r chwaraewyr yn amlwg dod o Leinster, a wedyn ambell i ser o Munster, a 1 neu 2 o Ulster fel afe. Mae garfa nhw'n yn sefydlog iawn. Dyn nhw ddim yn mynd i colli lot o chwaraewyr am y 6 gwlad. Maen nhw'n mynd i bod yn gryf yn gyson trwy'r pencampwriaeth, yn enwedig mewn i, Chwefror Mawrth, yr cwt y tymor fe. So maen nhw'n mynd i, fel ti'n gweud, maen nhw'n mynd i bod yn tîm anodd iawn i curo, maen nhw ar yr up eleni yn sicr. A i gorffen, Owain, I just deud, dwi wedi bod ar y pod dros blwyddyn wan, a mae tro cyntaf erioed, dwi wedi dweud, y tîm gorau yng Nghymru nawr yw dreigiau. Herwydd, so be fedwch chi, be ydych chi'n meddwl am y canlyniad y dreigiau? Wel, mae patrwm wedi dod yn amlwg yn weddar. Maen nhw'n elwa o disgyblaeth gwael y tîmoedd maen nhw'n chwarae yn erbyn ar hyn o bryd. Welwch chi yn erbyn y Scarlets cwpl o wythnosau yn ôl yn yr ail hanner, a wedyn yr un peth yn erbyn Newcastle. Gêm agos, falle bach yn dyl yn y hanner cyntaf. Newcastle yn sgori cais cyn y hanner o gamgymeriad, ond wnaethon nhw cymryd mantais ohoni. A wedyn mae chwaraewyr Newcastle, 1 neu 2 penderfyniad mynd yn erbyn nhw, a mae cryfder tîm cyntaf sydd efo ni, a ni wedi sôn am hyn yn y gorffennol. Pryd mae y chwaraewyr gorau y dreigiau'n chwarae, maen nhw'n dechrau adeiladu rhywbeth sydd yn cyfuno, mae'r pac, mae'r cyd chwarae yn y canol, mae'n braf i weld. A just brod iawn o'r ffordd maen nhw'n chwarae, mae fe'n entertaining rugby. Dwi erioed i gweld Rio Dyer yn chwarae mor hyderus a mae fe ar hyn o bryd, a nawn ni sôn am hwnna, fel wnaethoch chi gyflwyno'r dreigiau, ni yw'r tîm gorau yng Nghymru, ond 2 chwaraewr sydd wedi cyrraedd y carfan, mae Tandy wedi bod yn gwylio'r gemau yma. Nawr, di'n deall bod steil gan y dreigiau, maen nhw wedi elwel pwy maen nhw wedi bod yn chwarae. Ond mae lot mynd ymlaen, ni wedi sôn am sut mae Tia wedi creu teulu lawr fyna. O'n i'n falch iawn i weld bod Patrol y Lydiat yn rhan o Garfan Cymru hefyd fel y fforddwyr. So mae pethau'n dechrau dod,
bach fel Ulster, fel o ti'n dweud Gar, bod nhw'n tîm falle sy'n elwaw bod dyn nhw ddim yn boblogaeth, dyw lot o chwaraewyr ddim yn ei gadw. Maen nhw'n dod at ei gilydd, mae hyder falle dyn nhw am y ffaith bod y drama yn gyd yn digwydd bellach lawr yr M4, ac maen nhw'n just mynd allan a joio. A ar hyn o bryd, mae 'da fi 2 ffrind sydd wedi bod lawr i'r gemau yn ddiweddar, a maen nhw'n dweud mae'r noson, mae'r croesawiad, mae'r rygbi ar hyn o bryd yn rhywbeth sydd yn gadw nhw i feddwl, yeah, we'll do this again. Mae'n rhad, mae fe'n gêm i weld, a just braf cael rhywbeth falle positif ar hyn o bryd, bod e'n bach yn ryfedd ar un bryd. Dyn ni angen hwnna yn Rygbi Cymru. Ar hyn o bryd, ie, mae'n ryfedd nag yw e, bod gennym ni rhywbeth, ond cyn i ni ddod bellach, mae rhaid ni edrych bant o Rodney Parade. Mae wedi bod spel ers i hwnna ddigwydd, so gawn ni weld beth yw'r hurdle nesaf dyn ni, ond ie, mae fe'n braf i glywed bach o synwyr yn dod o beth sy'n mynd ymlaen draw lawr yn Rodney Parade, a dwi'n just falch i weld y chwaraewyr yn edrych yn hapus, sydd yn rhywbeth dyn ni'n cymryd falle dylsyn ni bod yn falch o. Diolch. Fel ni wedi sôn yn barod, ar gollon yr wythnos diwethaf roedd cyhoeddiad carfan gan Steve Tandy. Beth oedd y meddyliau chdi, boys, am y bobl mae wedi dewis? Wel, na i neidio mewn, sorry Dal, just bwrw ymlaen, bach yn siomedig gyda beth sydd wedi digwydd yn y mis diwetha, just y ffaith bod Ben Carter, falch bod e wedi cael sylw dylse fe cael, mae fe'n un o fe 4 ail reng llawn amser, so dwi'n falch bod e mewn. Wainwright, beth yn cymryd yn gynital bod e mewn yn awr, ond just, mae'n amlwg bod patrymau dy Tandy yn ei feddwl, mae'n gweld partneriaethau sydd o gwmpas y cae, a mae'n adeiladu kind of build by blocks bach, and dyw e ddim falle yn just dewis y tîm sydd yn chwarae fel unigolion yn gore, mae falle trio pigo partneriaethau a gweithio allan sut mae'r ddoi mynd i chwarae efo'i gilydd, os ni'n cymryd nhw o'r Chaerdydd a nhw o'r Ospreys, ond just bach yn, os ydych chi'n edrych ar canlyniadau yn erbyn pwy sydd yn y garfan, mae bach yn ryfedd. Un o 2 enw sydd wedi nod i fewn o tu allan i Gymru, diddorol, gawn ni weld sut maen nhw'n glanio, ond ar y cyfan be arall allai fe wneud, really, sdim lot o dyfnder gyda ni yng Nghymru, a mae wedi wneud dewisiadau byswn ni'n disgwyl, ond fel cefnogwr y dreigiau, o'n i'n meddwl falle yn y mis diwetha, mae'r chwaraewyr wedi wneud mwy i heiddi sylw yn y ni. Fe amdano Daf? O'n i'n siomedig gyda cwpl o... Y peth yw, ble ni ar un o bryd yng Nghymru, fi credu mae angen ty bach o grunt up front. Falle bod yna bach yn negyddol, ond fi credu gyda 2 flynedd tan yr cwpan y byd, fi dal yn meddwl bod yna le i rai o'r chwaraewyr. A mae yna cwpl o enwau fyna, byddwn ni'n meddwl, so'n hollol convinced gyda nhw. Ond o'n i'n meddwl falle oedd e'n cyfle i weld Reffel nôl. Falle Jake Ball sy'n rhoi'r elfen o galedrwydd, Moriarty. Ond ydyn ni'n edrych falle Ball a Moriarty ydyn nhw yn rhy bell i ffwrdd o'i pic nhw a'i gorau nhw. So, so'n gwybod. Reffel, mae'n anodd yn yr reng ôl, ond fi'n hoff iawn o Reffel, fi'n licio i ffordd mae'n ware, mae'n abrasive iawn, mae'n arweinydd iawn, gret, ond falle bod e ddim yr un stael mae Tandy eisiau chwarae. So mae wedi mynd am cwpl o enwau arall yn y reng ôl. Fi'n falch i weld Ryan Elias nôl. Un sydd yn gryf iawn yn sgrymio. Pifac y wastad yn dweud taw fe oedd y sgrymiwr gorau yn y carfan fel bachwr, a bydde Gareth yn gwybod tym bach mwy yn amlwg o ran dynamics y reng flaen. Dark Arts. Dark Arts, ie, ond mae i bwer so yn ôl be ni'n deall, mae'n gweithio'n dda iawn gyda'i lwsed.
a bod e'n anodd, mae Tightheads y gwrthwynebwyr yn ffindo fe'n anodd iawn i geisio mynd o'i dan o fe, a mae fe yn enwedig ar bel y gwrthwynebwyr yn bwerus iawn, lot fwy bwerus na Dewi Lake, ond fi'n credu ni wedi gweld eisiau yr elfen yna, mae cario fe'n dda iawn. Fi'n gwybod bod ei line-out wedi bod yn y gorffennol wedi bod yn broblem, ond pwy a wyr, mae hwnna'n neud lot o bethau arall fi'n credu, nid jyst y taflwr. Ond chymod, fi'n credu mae'n neis i weld fe yn ôl o ran yr olwyr. Chymod, fi'n gobeithio gaeth Louis Hennessy Cap. Mae e'n bachgen sydd gyda llawer o addewid fel petai. Fach i weld bod Joe Hawkins mewn fel inside centre. Bendant. Fi'n credu bydd hwnna'n Mae hwnna'n mynd i fod yn bwysig iawn. A fel Owain, o'n i'n siomedig i byd o weld Rio Daya. Nice i weld Owain Watkin nôl. Fi'n gwybod bod Owain Watkin ddim yn cynnig cymaint gyda'r bel ag oeddo pan oedd yn ifanc. Lot o anafiadau wedi effeithio hwnna. Dyw e ddim rhywun sydd cweit mor exciting a bobl eraill, ond yr effaith mae wedi cael ar amddiffyn yr Ospreys yn enwedig yn erbyn y Scarlets. Falle dim cymaint yn erbyn Chaerdydd, achos oedd Chaerdydd fi'n credu yn y sianel tu fas yn llawer fwy potent na'r Scarlets a yn rhoi lot mwy o broblemau i ni. Ond mae Watkin yn dda iawn yn amddiffynol, a mae fe'n gallu gwirio pobl o'i gwmpas e. Mae'n cysylltu gyda'r outside backs, mae'n dda iawn yn tynnu pobl o gwmpas y cae, a ni'n siŵr bod y gwagleoedd y gwrthwynebwyr yn cael eu cael lawr yn dda iawn. So, neis i weld fe yn ôl, ond bach yn siomedig falle bod cwpl o ffefrynnau y gorffennol fel Moriarty a Jake Paul a Reffel ddim yn y pac. Andrew? Sorry. Sorry, a ni dod nôl i'r 9 o'r Scarlets, so ni dod a'i gorffen efo chdi, please, Gareth. Na, just bod yn gyflym. Fi'n meddwl mae'n positif i weld fel Thomas Francis fyna safbwynt profiad. Mae'n wedig blynyddoedd diwetha. Mae wedi bod diffyg profiad jyst yn y garfan, a gallu gweld pryd mae chwaraewyr bron yn os yn colli pen, jyst yn wir dod nôl o hwnna. A fi'n meddwl, hyd yn oed os ddim yn chwarae, jyst cael rhywun gyda bach o brofiad fyna yn rhywbeth positif. Fi'n pryderu bach o safbwynt bod ddim ond fel un prop penrhydd sy'n chwarae yn Gymru, un awreng sy'n chwarae yn Nghymru, felly wythnos cyntaf o ymarfer bydd just chwaraewyr sy'n chwarae tramor ddim ar gael, felly chi just yn cwestiynu beth sy'n ei ddigwydd fyna. Yn wedi o safbwynt y scrum, os sy'n colli chwaraewyr fel na, just ddim ffordd o paratoi ar gyfer scrum yr wythnos yna. Ond o'n i disgwyl Rio 2 i fod yna. Nes i, obviously fel fan Caerdydd, nes i gwylio Gabriel Hamer-Webb lot tymor diwetha. Mae chwaraewr dda. Sa'n siŵr os mae'n falle chwaraewr ryngwladol yn wedig. Mae'n mynd i chwarae lot i Leicester yn ddiweddar. A y peth sy'n dda iddo fe yw mae'n dda yn yr awyr, ond mae'n meddwl mae Rio 2 yn hefyd. So sa'n hollol siŵr pam... sa'n siŵr os falle oedd Hamer-Webb mewn regardless i be oedd yn digwydd gyda Rio 2, ond bach yn confused gyda hwnna. Ond ar y cyfan, dal yn disgwyl taw, bydd ddim lot o canlyniadau positif yn y chwe gwlad. Sorry Gareth, at chi. Na, dim yn gwybod. Pawb wedi gweud lot o chwewyr yn un mwyn sôn am. Falch iawn am Thomas Francis. Pan dath e ar y sîn gyda fi gyda amser Gatland y fe. Oedd e'n wari i Exeter fi credu ar y pryd, a mae'n gwlffin. A mae techneg oedd e'n just rhoi sefydlog. Oedd na, fi wedi siarad i Dafydd mwyn o sagwaith yn gwaith. Gyda ni, oedd ni Samson Lee am spel, a gath e lot o anafiadau, gath e'r cyfnod dda yn yr ysgales, benillan i'r gyngrair. Oedd Samson Lee yn anifail fel Tighthead. Pan collon ni fe, neu pan oedd e'n dechrau cael anafiadau, oedd Thomas Francis mewn, oedd gyda ni
O'n i'n darllen o beth hedyn, ni ffili credu bod wedi bod gyda ni ers 2017, dwi'n credu darllen ar y sîn o beth lan. Neu hyn o cynni, na, felly cynni am y cwbl y byd. So falch i weld enw, mae eisiau bach o sefydlogrwydd a profiad fyna. Fi credu mae Archie Griffin yn rhywun sy'n mynd i fod yn dda, y mwy mewn wario ni. A eto, sgwrsio wedi cael gyda cefnogwyr yn yr hydref. Oedd Archie, fi'n siŵr beth yw'r stat, ond mae Archie Griffin, oedd e teimlo fel, oedd ar y fainc lot i bath, a wedyn oedd e'n dod mewn i dechrau am Gymru, achos stym dyn ni'r y dymden yn y reng flan. Fel mae Dafydd wedi gweud, Ryan Elias, mae'n gret, mae'n cario'n dda, mae'n sgrymio fe'n rili dda, mae'n boi cryf yn nadw. A mae wedi dod lan lot o bwysau yn y blynyddoedd diwetha, a mae daflu fe, ond wedys i wrth ysdiwetha, mae'r cystadleuaeth rhwng fe a Van der Merwe yn y reng blaen y Scarlett wedi wir, wedi bod yn dda. Dim yn gwybod lot am y reng, am y backs o gwybod yr olwyr. Rwy'n fel Costello, dod nôl anaf a mynd straight mewn i'r garfan bron, wedi wario un gêm i ni. Ni'n gwybod beth mae fe'n gallu cynnig. Mae fe'n out and out 10, nag yw e. Fi'n siŵr, os na rhyw anaf, ni'n gwybod amdano Callum Sheedy, fi'n meddwl bod e'n anghywir. Jared Evans yw'r deg arall gyda Dan Edwards, y fe. Rwy'n fel Elis mi, eto chwaraewr sy'n gallu neud pethau, mae'n cyffroes, ond eto dros rhywun fel Rio Dyer, Hema Webb ydw mewn hefyd yn lle Dyer fel chi wedi gweud, oedd hwnna'n syni fi braidd. Byddwn ni wedi joio gweld Jake Ball nôl mewn, fi'n credu mewn ware. Mae ffitrwydd wedi gwella lot, fi'n gwybod oedd e'n neud lot ar ei treino ac yn y blaen pan oedd e'n mas yn Australia. Fi'n credu mae fe wedi dod o rhywbeth ychwanegol i pac y Scarlett leni, tu ôl y reng blaen sy'n wedi stryglo. Daf ti wedi gweud yn barod Moriarty, fi'n credu mae fe'n dod eto profiad, a mae fe'n, mae'n chwaraewr cas, dyw e ddim, pan mae'n daclo chi, mae'n neud siŵr mae'n daclo chi, mae highlight relay o flyddau nôl. Fi'n credu mae fe'n dal gyda rhywbeth ni mewn seicl nesaf. Fi ddim credu mynd i mewn lle fel gwlad ar hyn o bryd i canolbwyntio falle ar. Mae eisiau canolbwyntio ar boes ifanc o trwyddo, ond mae eisiau ni meddwl beth sydd gyda ni hefyd, achos dim dyn ni dymder ym mhob safle. Fi credu byddai Moriarty yn dod o rhywbeth ychwanegol i'r garfan, a mae'n hen ben nawr fe, a mae wedi bod mas yn Ffrainc, mae wedi dysgu lot mas yn Ffrainc. Fi credu mae pob chreuwr fel Foxy, fel Stephen Jones, fel Moriarty, maen nhw'n dod nôl o Ffrainc gyda rhywbeth ychwanegol i roi'r garfan. Maen nhw wedi dysgu lot, maen nhw wedi wario erbyn boes enfawr mas fyna, packs enfawr. So, diddorol, ond pwy oer beth bydd digwydd ar y ca, achos os neb yn siarad am hwnna nawr, se. Byddwn ni, os o'ch chi'n edrych ar gêm cyntaf yn erbyn Twickenham, byddwn ni wedi llenwi'r pac na gyda horrible, belligerent individuals, a byddwn ni wedi rhoi Jake Ball mewn, Reffel, Moriarty mewn, yn y pac na, ti'n rhoi Thomas Francis, Dewi Lake, Elias ar y bench, Nicky Smith i ddechrau. Suddenly, mynd chi pac na, sydd yn edrych fel bod nhw'n ddim un busnes. A fi ddim yn... maen wedi bod na, maen wedi neud e. Jake Ball i Ciro Lloegr, Thomas Francis fi credu wedi wario yn y 2015 game pan eithon ni Ciro nhw'n Twickenham. So, fi'n credu bod y boys na yn... Fi'n credu weithiau mae angen profiad, weithiau... Ni wedi colli siwd gymaint o chwaraewyr talentog yn y blynyddoedd diwethaf. Hyd yn oed pobl fel Nafidi. Ni wedi anghofio'n boys fel fe. Oedd yn step o lan i wario i Gymru pan oedd injury crisis, ac yn edrych yn gyfforddus iawn erbyn Zealand Newydd ac Australia. Ble mae'r boys wedi mynd, chymod? A mae'r genedlaeth nesaf ni nawr, di ni ddim gyda 22-year-olds, 23-year-olds sy'n gallu sefyll lan yn erbyn Tier 1 Nations. Felly fi'n credu am y cyfnod nesaf, byddwn ni'n teimlo, y cylch bach nesaf tan y World Cup, byddwn ni'n mynd am boys sydd yn brofiadol, o leiaf am y blwyddyn nesaf, a wedyn tyfu mewn rai o'r boys ifanc. A fi'n gwybod mae rhaid roi 20 cap, 30 cap i rai o'r boys un, ond dim ond nawr, mae Josh Adams yn dweud bod chwaraewyr hyn ddim wedi ennill gêm dros Cymru, nes bod nhw wedi curo Japan, sydd yn wirion.
Ond byddwn ni wedi mynd am cwpl o boys, cwpl o tough guys, chymod, roi David Jenkins yn y pac. Suddenly, chi'n gweld boys sydd just ddim eisiau rolio drosodd, you know. Ond, ti'n ma, pwy oer? Cyn i gorffen, os ti wedi mwynhau y podlediad, subscribio neu rannu efo ffrindiau neu teulu, fel nhw'n deud yn Saesneg, misery likes company, so there's plenty of digon o'r misery heno. Mae'r game, gennym ni geimiau eto dros y penwythnos. A ni dechrau nos Wener yn Mhenahont. Gweilch Ade yn erbyn Lions o De Africa. Game anodd iawn, oherwydd beth sydd wedi digwydd yn yr wythnos, Dafydd? Fi'n credu bydd e'n noson eitha emosiynol i fod yn hollol onest. Mae'r OSC wedi gofyn i bobl i codi torch ar 11 munud yn y stadiwm. Fi'n credu bydd e'n, chymod, mae'n mynd i fod yn... pwy bynnag sydd yna, maen nhw'n mynd i bloeddio ac yn mynd i gweiddi yn uchel iawn. Achos bydd mae rygbi gallu bod yn profiad emosiynol iawn, a mi ddylse fe. Dyna pam i ni'n wahanol na campau a chwaraeon arall, a fi'n siŵr bydd nos Wener yn noson emosiynol iawn. Fi'n gobeithio bydd torf yna, a gobeithio bod y Lions yn mynd i dyfaru dod o'i flaenau ni, a ni'n mynd i chymod roi bach o punishment iddyn nhw a cymryd y rwystredigaeth yn erbyn TNI a coliau keyword a redyn a pwy bynnag arall, Y11 mas ar y gwrthwynebwyr drian sydd yn dod o'r Transvaal. Ond dyna unig beth gallwn ni ddweud. Fi'n siŵr bydd arweiniaeth pobl fel Dewi Lake a Owain Watkin yn meddwl lot i'r boys. Symuded drosodd wedyn i Iwerddon a dreigiau mynd lawr i Corc. A tîm cryf maen wedi cael dewis fel bach o sioc i bobl sy'n cefnogi dreigiau pan yn mynd i ffwrdd o'r Rodney Parade. Be dyn ni gallu gweld digwydd? Wel, am o'n i, fel dwedais i, o'n i'n chwilio cyn hwn. Tro diwetha oedd dreigiau di Ciro Munster draw yn Iwerddon 2004. So dechreuais i prifysgol pryd ni. So yn teimlo amser maith yn ôl. Dyn ni ddim di ennill i ffwrdd am spel, ond fel ddwedais di, mae'r garfan mynd i pigo yn lle bod nhw'n mynd draw at Benetton fel wnaethon nhw a wedyn gadael 70 pwynt i fewn. Mae'n amlwg, mae ti yn meddwl, mae momentum dyn ni, cer amdani. Mae wedi dod allan yn gefnogol iawn fel ni wedi sôn, Rio Dea, a dwi'n meddwl mae cwpl o chwaraewyr ychwanegol yn y garfan falle yn teimlo, wel, pam nag i ni wedi cael hyd yn oed ystyriaeth fel rhan o'r training squad, enwedig fel oedd Andrew yn dweud gynnau, sy'n gymaint o chwaraewyr Lloegr ddim hyd yn oed yn rhan o'r squad cyn y gêm Lloegr, a ddylse ni wedi cael mwy o galwadau i fewn, jyst i dangos bach o grit a bach o spirit, ond be allwn ni ddweud, dwi'n meddwl bydd nhw'n cadw fe'n agos yn y hanner cyntaf na'r gobaith, dwi'n meddwl nawn nhw'n chwarae'n gryf trwy'r ganol, mae'r pac, bydd nhw'n trio mynd mwy na lai, byswn ni'n meddwl yn teimlo'n hyderus mynd am arm wrestle up front. Drive him all, ni wedi ennill sawl pwynt cais a hefyd pwynt ceisiau penalty tries na. So, byswn ni'n hyderus fyna, ond falle, os nag yw Munster mynd i fod mor di-disgyblaeth a tîmoedd sydd wedi dod i Rodney Parade, falle bydd cryfder nhw, maen nhw wedi enwi tîm cryf i hunan, a byswn ni'n meddwl erbyn y diwedd y gêm, gallwn nhw dechrau tynnu ffwrdd. Gobeith falle'n agos, ond falle'n wirionedd, falle'n hwn mynd i fod yn gêm tipyn bach rhy gynnar i ni fel garfan a sgwad sydd yn dechrau eiddfedu gyda'i gilydd. Diolch yn fawr iawn. A wedyn, Scarlets yn ôl y Llanelli yn erbyn Ulster? Mae'n bwysig bod ni'n baco lan be ni wedi gwneud yn Ewrop, yn amlwg ni mas o Ewrop nawr, ond yr perfformiadau a'r ceisiau ni wedi sgorio, fath o ceisiau,
y fath o rygbi mae'r cefnogwyr eisiau gweld. Wedi ymlaeth yr olwyr, bod ni'n bac o'r alan nawr gyda rhyw fath o, ni angen canlynu ar adre. Mae Ulster yn gryf, cei trydydd yn y lig. Mae dyn nhw fe fy'n y coc yr sgellwr o dde Africa, mae'n ei carw fe'n dawel, mae clysgu hefyd. Dyn nhw'n cwpl o ser, Balacwn fyd, mae dyn nhw cwpl o boes fyna sy'n cnoco ar y drws am Iwerddon, sy'n falle anlwcus, debyg falle i rai o boes y dreigiau, anlwcus ddim i fod yn y garfan, falle achos enwau mowr, Leinster ac yn y blaen. Mae'n mynd i fod yn anodd, ond eto, ni wedi bod mas i Bodo, ni wedi bod i Flanklands Gardens y diweddar, ni wedi gwthio Bristol reit tan y diwedd a dylen ni wedi ennill gêm na. Gobaith yw bod ni hyder o perfformiadau yna i mynd nôl i'r gyngrair i wasi a gweud, reit, ni lli mynd erbyn... Mae tîm cynta ni yn gallu mynd, chwod, to fel bethau am 60 munud fi credu yn effeithiol iawn. Ond fel mae Daf wedi gweud yn barod, does dim falle'r y dymder o fainc sydd gyda Leinster a tîmoedd mowr yma a'r tîmoedd mowr Ffrainc. Mae nhw'n gael nhw finishers nawr o fe, a fi'n gwybod De Africa gyda'r bomb squad, mae'r pack sydd o'n mlaen just i lladd tîmau off yn y 10 munud cwarter awr ola yna. Dyna beth sydd ddim gyda ni yn Gymru. Ond, mae hyder yna, mae lot o boes wedi cael ei enwi yn garfan Cymru. Defnyddio hwn nawr i brofi beth ni'n gallu wneud. A gen i weld, ni'n adre, neu ni wastad bac o'n hyn adre. Gobeithio bydd tipyn o dorf yna, mae'n prawn di Sadwn. So mae'n amser dda am lot o teuluoedd. Mae sôn bod lot o beth yn mynd mlaen o gwmpas y stadiwm. So gobeithio bydd torf fawr yna, ie. Oce, diolch fawr iawn. Ac i gorffen y penwythnos, Caerdydd yn croesawu Benetton ei pac yr arfe. Andrew? Ie, mae'n mynd i fod yn gêm diddorol. O safbwynt oedd sut oedd Chaerdydd yn chwarae yn bloc 1, oedd ni chwarae yn dda a ni bron. So ni wedi gweld sut o'n ni ymosod yn dda yn bloc 1 a so ni wedi gweld yr un peth yn wedig dros Nadolig, oedd pethau wedi gweithiogi. Fi'n meddwl y gêm erbyn Racing, oedd pawb yn hapus, ond ail dîm Racing oedd nhw. Felly, so fe'n esiampl dda i roi. Felly, ni'n mynd i siŵr o fod weld pa fath o dîm yw tîm Chaerdydd nawr. A os ni'n gallu gwneud ymdrech i fod yn y top 8, ond y Benetton yn tîm gryf. Nhw'n gael lot o chwaraewyr rhyngwladol Eidal hefyd fel chwaraewyr fel Fekitoa. So mae'n mynd i bod yn prawf anodd, anwedig bydd rhaid dangos rhywbeth gan fod ni'n chwarae Benetton yn Ewrop yn ebrych. So gobeithio, sa'n siŵr sut fath o canlyniad ni'n mynd i gael, ond i ddweud y gwir gyda Parc yr Addas sy'n ni'n chwarae tymor yma, bydd angen rhoi dangos rhywbeth i'r torf. Enwedig ar ôl fel newyddion wythnos yma, yn siŵr o fod bydd torf enfawr, gobeithio, a gallu dangos sut ni'n chwarae yn bloc 1, ie. Just gobeithio yn gêm dda. Sefydlu top 4, lle fi'n meddwl ni'n 4 ar hyn o bryd. Ceisio sefydlu yna. Diolch fawr iawn. A dyna fo, ti just gobeithio un noson gallwn ni just siarad am rygbi, ond don't hold your breath on that one, yeah? Ond gai just deud diolch yn fawr iawn i pawb. Gobeithio mae pawb wedi mwynhau a pawb sy'n gwrando, diolch yn fawr eto. A gan ni dod nôl, dyn ni recordio ar nos Iau, ond dod nôl wythnos nesaf, a diolch yn fawr eto i pawb. Nos da. Nos da. Nos da, boys. Diolch. Nos da.